Pernahkah Anda mendengar bahwa es di Antartika bisa berbicara? Tetap tonton untuk mengetahui rahasianya. Baru-baru ini, ilmuwan mendeteksi suara aneh dari es. Ini mungkin akibat dari perubahan iklim yang cepat. Fenomena ini menjadi perhatian bagi peneliti di seluruh dunia. Apa yang sebenarnya terjadi di bawah lapisan es tebal itu? Suara tersebut bisa menjadi petunjuk penting bagi studi ilmiah. Teknologi terbaru membantu kita mengungkap misteri ini. Jangan lewatkan update selanjutnya dengan subscribe.